agus seo an aib le. Ar na malamh rinne rialtas cinniú le Sarah Bank breise a chruthú. Agus bhí gheall dataí ar intin acu an 100 lá mí fiara in bulk nó an 50 lá sí mí an saoine lá an altaithe. Ach do ghaoine dúthasach ní lá cealartha é lá an altaithe ach lá náisiúnta dóibhreáin atá. Cóchaidlíonn fórmhór a ghaoine lá an altaithe le hiilithrí agus indy ag sí ag íochéile. Chuir an lá seo a 67 bhíonn mar 700 fearr bán agus leanamh an tréimh Pequot. An lá in é an slecht uafasa seo margheall ar an bua a bhí acu fógrú lá buchais. Sin an rialtacht tharbh difriúil ná mar réigiú a scóla. Tá sé cóisidir chun dóigh a chaith na buníthirí America leis an phobal dúchasach nuair airceann tú in nearbh nearstachas 1776 nuair úsáidtear an phrása Mercedes Savage Indianism. Ní chealarann na Americannaí dúchasathe teacht na loníthirí orpach. Dóibh tug an lá an altaithe chun cibhne cníomhú den na milliún dá winter Goidú de goid talú agus an tansaí gan stéanú a rinne ar galtar agus a dteangaithe. Agus sin é an aib le lá an altaithe. Iarr.